Bakunzi ba Magagi y'Uburundi, turabaramukije, tubaha namwe mwiriwe bivana aho muherereye. Rero aha, nk'uko mubibona, uyu munsi twavuze tuti twarigeze kubereka ahantu bariko baragira ikiraro c'inka. Turavuga tuti reka rero dusimbireyo turabe uko bimeze, ko baba barazijanye canke turabe ko bitari ivy'ububeshi. Rero twagiyeyo, murabona turagezeyo, si ivy'ububeshi, si ivy'iki, vyari ivyo, barazizanye, ubu zirahari. Murabona ko zahamenyereye, ahubwo zarabashije kuvyibuha rwose. Nivyo twahigereye. Mudukunde rero tubereke yuko hameze. Urabona izi ko zihari zishika ari zitanu. Urabona ko bariko barataha n'ikibanza co kugira ngo bubakemwo inzu, bubakeho inzu abazigabuye bashobora kuba babamwo, bararamwo, kugira ngo imvura, imbeho n'imiyaga ntibize birabashikira. Rero murabona hariya aho hakurya niho urubingo ruri, bazahira, bazitemera kugira ngo zifungure, na hariya hose n'imbingo gusa. Rero murabona nubwo zirimwo basa n'abakibandanya kubaka, nkuko biboneka batarazisakarira, biraboneka ko bazihaye n'imigogo zimwe zirarya. Urabona yuko zimeze neza, ziravyibushe bivanye n'igihe bazizana, wamengo zivyibushe, muga ubu urabona ziravyibushe, zabaye neza gose, zabaye neza ku buryo ubu zisigaye zegereye ivyatsi n'amazi zinywa. Urumva yuko ari vyiza cane kandi nivyo gushima. Rero murabona n'impene ngizi, kandi urabona zaravyaye ubwana, harimwo iyavyaye utwana tubiri. Urabona rero ni vyiza cane, aho ziranasakariye, usivye ko izindi arizo batarasakarira. Rero bakunzi ba chaîne yacu, ntitworeka kubabwira yuko twasanze ari ibintu vyiza cane aho zimeze, aho bivanye n'ubwa mbere, ubu ubona yuko zimeze neza. Rero tukaba dusaba abataragira subscribe ko boyikora, ku bayikoze nabo bakagira comment na sharing kugira ngo baze barabona ibigezweho, babugira bigere kuri benshi, babone vyinshi bitandukanye. Rero bakunzi bacu, burya ubworozi bw'inka busa naho mu Burundi umengo ahenshi ntibwitaweho na benshi, mugabo twobabwira yuko turavye uko ibintu bimeze, burya inka ni ingirakamaro, inka zifise agaciro kanini n'akamaro kanini muri rusangi, aho yaba uwuyoroye aronka amafaranga, abaziragiye bakaronka nabo amafaranga, turavuga nk'abakozi, tukavuga kandi ko amata aboneka, inyama, umwavu, ndetse n'ibindi vyinshi bitandukanye. Rero murumva yuko inka ari ingirakamaro muri vyinshi, muri vyose. Rero ntitworeka kubashimira kandi tuvuga tuti abantu bagize iki ciyumviro co korora inka, bakiyumvira ati vyogorana kuza barajana ivyatsi ku musozi kure, reka tuzubakireyo nyene, ni vyiza. Twongera tunashimira n'abitanze bakavuga bati reka tuje mu kazi dukore igikorwa c'iterambere, biteze imbere, bateze imbere n'igihugu, kuko vyose ni ivy'iterambere. Rero murakoze, ibiganiro vyacu n'akagaruka, mukomeze kubana natwe. Ciao ciao.